Maanna KNR-ip aallakaatitsivianiit toqqaannartumik aliikkusersuilerpugut. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Saqqummiisoq peqatigalugu. Ikuma. Kingumut tallimanngorneq unnummat maanna toqqaannartumik aallakaatitsivitsinniit aallartippugut. Neriuppunga piareersikannersimassasusi SMS-ernissassinnut, tassami 1717 imaluunniit Ikuma 1, Ikuma 2 atorlugit unnuap ingerlanerani taakkua peqataasinnaaffigiumaarpasi. Pulaartoqarpunga taakku imminnut sammiumaarput. Pissanganarluinnassaarlu unnummut kikkut ukuninnga pisoqartissanik 500 kroner tamarmik imalinnik angerlaassissanersut. Neriuppungalu peqataalluarumaartusi. Nipilersortoqarpugut, taakkua appillattaarumaarput, Ikuma aallartippoq, isiginnaarluarisi. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 %. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, unnuk manna isersimasukka uannit unnuk sorliua. Fjernsynikkut isigigaanni saamerliusimassaaq. Uannut talerperlugu soorunami. Tassaapput Iligit Itsikkut Mark Christiansen kiisalu Jukku Kielsen tamassa. Illuatungaaniippullu aamma qanoq oqassuunga, illuatungissaat tassa Iligit 2-kkut Nisi Svendsen aammalu Aqqa Immanuelsen Christiansen tamassa. Qujan. Qujanaq. Siullermik Marki ulluinnarni sulerisarpit? Tusassimi netværkskonsulentivunga. Ukiut tallimanngorpakka. Aap. Taakku. Soorlu sullitasi oqaluutereeragassi oqartarpisi Tusass? Aamma. Paajornasi. Suu. Jukku, illit aamma suleqatigaat. Suleqatigiinnersoq qanga aallartippa? Ukiut marlunnguffarit ullumikkut uanga Tusassimi sulilerama. Taamanikkut Tele. Kisianni nerriveqatigiingajaassaannavilluta tassa. Aap. Ingerlaqatigiippugut. Taava allanut suliaqaannarluta. Tassani aatsaat ilisarisimalerpisi immissinnut suleqatigiinnissinni? Aap. Tassa taamatut paja. Nalunngereerpugut kina kinaasut taamatut qanga. Aamma paasivara qaqqani pisuttuarneq aamma soqutigisinni ilaasoq. Taamaattoq. Takuneqarsinnaavoq palersimangaatsiarsimarpasikkami. Taavalu Iligit 2-kkut tassa Nisi aamma Aqqa. Nisi, illit ilinniartitsisunngorniarputit. Ja. Taavalu misilitsinerit assigiinngitsut massakkut ornippasi. Ja. Qanoq ingerlavisi? Musikkimi tredje linjefagini allaaserinneqqammippunga taavali ukioq manna naammassissaagama bachelorimi aamma allaaserinneqqammerlunga. Aqqa, illit aamma taamatorpiaq ingerlavutit. Qanoq ulluni makkunani ulapissuarpit? Ukiut uanga pingajuassaanni. Aap. Taava una maanna naammassissutissaminnut suliaqarpoq. Uanga aamma ullut kingulliit ulapittorujussuuvunga, aallaqqasaarnikigama aamma kursusertarlunga. Taava ukua aningaasat 500 kroner imallu immikkut ajugaasussat angerlaakkumaarpaat. Naligikkussi qanoq iliussavisi? Maa, uagutsiginnassavarput. Okay. Isumaqatigiinni. Uagut ilinniartuinnaagit, uagut ilinniartu. Tunniutiinnarumaarpasi ajugaassagaluarussi ila. Ila. Ajugaanngilaq. Ajugaanngilaq. Ajunngilluinnarpoq. Nipilersortuut piareersimammata taakkua apiseriartigik, nipima takanna. Eqqaamallugu unnummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Aap, taamaalilluta unnuk manna nalersiinissarput siulleq tikipparput. Tassalu nalersiissutigisassavut tassaapput oqaluttuarisaanermut tunngassuteqartut imaluunniit pinngortitamut tunngassuteqartut, suulluunniit aamma oqaatsinik tunngasinnaappat. Siulliullu ilissi apeqqutit marluk akisassasi piareerluinnalermata. Tassani oqaluttualaarsinnaavara puiginnakkusi, eqquisut ataatsimik puiginnassagassi ataatsimik. Taava tamaasa eqqorussigit soorunalimi marlunnik aamma pointinnassinnaallusi. Apeqqulli siulleq aana. Arnap kalaallisuini suatungaani putoortut takuneqarsinnaappat? A, kamiini. B, tarajuutaani. C, nuilaqutaani. D, qungasequtaani. Nalornerpasinngilluinnarpusi. Asuki. A. A. Kamiini. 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 Taava immaqa eqqortua takugutsigu. Taamaalilluni point ataasitsiarsuaq angerlaappalupparsi. Tassami naluara angerlaatissanerissi. Imaluunniit maani. Aap. Taava immaqa pointiunngitsoq, apeqqut siulleq tullia. Taanna takoriarutsigu. Nunatsinni illoqarfimmi sumi Brugsenit siullersaat atoqqaartinneqarpa? A, Aasianni. B, Nuuk. C, Tasiilaq. D, Nanortalik. D. Nalornerpasinngilluinnaqqissaarlutit D-nnaq. Taamaalillutit pointinneqartarpasi marlorsuarnik. Aap, tassa taamatut ingerlasinnaapput. Taavalu ilinniartitsisut uku. Aamma immaqa nalorsittuugutsigit apeqqutinik marlunnik. Eqquussi ukunatulli ingerlagussi marlorsuarnik aamma pointinik pissarsisagaluarpusi. Apeqqulli siulleq aana. Nuluutit sikusartumi qimussersup qamutaasa suatungaaniippat? A, naparissat akornanni. B, qamutit napuini kingullerni. C, qimussiussisup nuluisa nalaanni. D, ilaasup nuluisa nalaanni. Nipituarsuarmik eqqartuerusukkussi takanna. C. Aa, ila. Uanga aatsaat nuluutit soorlu. Nuutsernikiinnarpoq. Nuluutit. Eqqaamasakka malillugit C-ugut. Eqqoriaqatigiit. C. C. Qimussiussisup nuluisa nalaanni. Taava eqqortua takulaa. Tassa naparissat akornanniissimavoq taanna nuluutit. Aap, tassa taamaappoq. Kisianni aamma apeqqutip tullia piareersimammat taanna tikinnartigu. Mark Christian. Toqqaanerusut oqaraangata una iluangerpoq. Qanoq isumaqarami? A, nipaqanngitsumik angerpoq. B, atisani iluatigivaa. C, iluarisaqalerpoq. D, ajortippoq. Soorlu. Soorlu D-orpasittoq. Una. Naluara. Aatsaat sorpoq. Iluangerpoq. Soorlu D. Eqqaagaannartigu. Uanga kisianni. Naluara kisianni soorlu sorniki. Eqqaagaannarlugu aamma. D, ajortippoq. Takuuk eqqortua. Takusiuk. Tassa ajorsimanngimmat eqqorparsi ajortittoq. Aap, taamaalillusi pointisi imatut isikkunipput, ilagiit etsikkut marloraartut, ilissilu ataasaqartusi. Eqqaamallugu unnuummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Maannalu tikipparput ilanngutassiaq nalorsiinertalik. Tassani apeqqut imaluunniit filmeerannguaq taanna isiginnaassavarsi marluullusi, illugiillusi. Aammalu eqqoriaanissasi tamassinnoortuupput eqqoriagassat una. Kisianni tassani ajunngitsumik akiussi marlunnik pointinnassaasi. Taannalu filmeeraq isiginnaarniartigu. Iluatungasitsinnut tamassi isiginnaarluarisi. Kingullermik utoqqatsissutigilaassavarput silap ajorneranik maalaaruteqartut assigiinngitsut apuukkatsigit, tassami immaqa silarsuup paasisimavaa aamma sila ajortuaannanngimmat aammalu aasallarumaarmat tamakku eqqutiterput. Kisianni Taanna kiatsikkiartornera. Aistas Kiakus ippeqiisa Kalitum. Taanna aallaavigalugu ulloq manna aallakaatitarput ingerlatissavarput. Ilaatigut amukarnitsinni tulukkat toqungasut naapippagut, apersorumagaluaratsigit kisianni akiumanngillat soorunalimi. Tulugaq ilaatigut nalunngilarput qanoq qiimatigaluni. Aammalu assigiinngitsunik pissusilersorluni uumasuusoq. Aamma ilaatigut nerivallaarsimasarput. Aamma eqqakkanik immaqa plastikkorsuarnik allanillu iisivallaartarlutik aamma ajoquluartumik uumasuujunnaartarput. Tulugarlu taanna Kuorus, Corax tulugakus taamatut uumasuunini naggasarsimavaa. Ikani. Taakani takusinnaavarput tassa raajanik qalipaajaaviukup sinnikuinik eqqaavik. Taanna atorluarneqartarpoq uumasut assigiinngitsut, taanna qujanarpoq. Naak tipeqalaaraluarluni kisianni tamakku soqutaanngillat. Tassami pinngortitaavoq, pinngortitallu taakkua arrortittarpaat ingerlaannaq uumasunullu nerineqarluni iluaqutaavoq. Taamaattumik eqqakkat tamakku amerlanerit takussaasariaraluarput plastikkikorsuarnut tingitaasunut allanullu pinnatik. Qujanaq. Aana kummikeeq. Makkua atisakut maangaannaq igitat pinngortitamut ilaanngillat. Ullumikkut iluatungisigut tamaanga killeqarpoq. Tamassi takoqqikkumaarpugut tullianik. Aap, iluatungisigut tassa taamaariataartarpaa apilaannikkut. Tassani filmeeqqami takusassinni tamassinni una apeqqutaavoq, apeqqullu taanna pilersoq imaappoq. Taqqikitappunga. Kisianni toortaap taqqama. Aap, taava imaattoq apeqqut nuisinnginnarlugu aperiinnassavarsi. Uani filmeeqqami tulugaq qasseriarluni nuiva? Ataasiarluni, pingasoriarluni, marloriarluni. Aap, nuippoq aajuku. A sisamat, B ataaseq, C pingasut, D marluk. Tassalu C-lu D-lu, C D. Taavalu immaqa filmeeqqat takoqqilaartugutsigu. Takanna. Tulugaq ilaatigut uumasuunini naggasarsimavaa. Tassa C ilissi, taava ilissi D. Sorliunersulluunniit eqqaamanngilakka. D. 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 Ja. Tassa kisianni marluupput. Ilissi marluk eqqorpassi, taamaalillutit pointit marluk pissarsiarisi, ilissi uniorassi ajoraluartumik. Illarnani. Taava pointisi imaalipput, iligiit etsikkut sisamaarput, iligiit toolu ataasaqarput. Maannalu nipilersortugut piareersimammata taakkua appiseriartigit. Nipima takanna. Aap, ullumikkullu tallimanngortumi Ikuma 1-imi makitaasoq maannakkut pissarsiarisimalerparput. Taannalu ateqarpoq Niels Kleist Sisimiuninngaanniit. Niels Kleist aallakaatitap naalernerani attaveqarfigiumaarparput. Taava massakkut nalersiissutissarput taanna aamma naalagaaffimmut tunngassuteqarpoq, tassalu naalagaaffiit assigiinngitsut erfalasui eqquiniarnermi uani qitiussammata. Tassa ilissinnut apeqqutit marluk aamma piumaarput, aamma ilissinnut taamatut, taamatumik point ataaseq, pointimik apeqqummi ataatsimik pissarsiarisinnaavarsi. Immaqami erfalasoq siulleq Akuleriit etsikkunnut apeqqutissarput. Takuteriarutsigu. Sumiippugut, sumiippugummita. A, Polen. B, Monaco. C, Malta. D, Østrig. Aajuna. Imaassinnaavoq soorlu, ila. Immaqa patsinnut nalunngeqaat. Patsimik sinissaaq. So. Ja. Takutinniaruk. A, Poleni. Tassa nunatta qermalertortaqartuuneq qeqqanut nunatta erfalassuaq ila. Taagumi eqqortua takoriarutsigu, Poleni eqqoriarpaat, kisianni tassa Monaco. Monaco kalaallit erfalasuat assigiingajaassuinnaqqissaarsimavaa. Aap, tassa taamaappoq, kisianni aamma erfalasoq tullia naalagaaffimmut tunngassuteqartoq taanna tulliuttoq takoriartigu. Akuleriit etsikkunnut aamma apeqqutaavoq una. A, India. B, Elfenbenskysten. C, Mali. D, Irland. Soorlu. Qaujukkaruju illit. Uaniaruk. Kakka. Una misilissuarput. Takunikuunngilara. C, Mali. Taagumi eqqortua takusugutsigu. Tassa kisianni B, Elfenbenskysteninngaanniit kystermiut taanna erfalasoorsimavaat. Ja, tassa taamaattoqartarpoq. Akuleriit etsikkut tamaanga killimmata Akuleriit tokkunnut apeqqut siulleq erfalasumut tunngassuteqartoq aana. Sumiippugut? A, Holland. B, Kroatien. C, Frankrig. D, Rusland. Ila. Ai. Nalornerpasinngilluinnaqqissaarlusi. A, Holland qinerparsi. Taagumi eqqortua. Imaappoq. Taamaattumik Akuleriit tokkut pointinnattukulaapput. Immaqami aamma tullia torrallassinnaagunikku pissanganarluinnartumik inissittoqassagaluarpoq. Erfalasoq tulliuttoq aana. A, Tunisia. B, Kina. C, Marokko. D, Tyrkiet. Tunisia, Kina, Tyrkiet, taakku immaqa arlaat. Soorlu D-erpasittoq. D. Aat. Soorlu. Kukku. Aajuna kisianni D-erpasinneq. Inga. D, Tyrkiet. Eqqortualu pikoriartigu. Tassa Tunisia. Eep, taamaalillutik pointisi imatut isikkoqalerput, Akuleriit etsikkut sisamaartut, Akuleriit tokkullu marloraarlutik. Taava massakkut isiginnaagassaqarpugut aamma filmeerannguaq siuliatunulli. Aamma tassa taanna piumasaqaatitaqarpoq. Taamaammat pingaaruteqalaarpoq immaqa isiginnaarluarnissaa. Taannalu isiginnaariarutsigu takanna. Ja, ullumikkut tassa toqqaannartumik kimut aallakaatitseqalerpugut. Radio Nunaat nuannersumik pissanganartumik sammisassaqaratta. Tassami sammisassaqarput ullumikkut Tusass, tassami imaanngilaq telefoni ileripput, ilileraatigut oqartarput Tusass, bye, hej, bye, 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 hej, bye. Ja, kisianni taanna eqqartornianngilarput, tassami suliffeqarfissuasi taanna. Internetterniaritta, fjernsynerniaritta, radiorniaritta, suniaritta. Tassa aqqusaagassi ataasiinnaammat nunatsinni tassa Tusass. Tassa imaanngilaq telefoni ilileriga. Ja, taanna bye, Tusass, bye, hej, hej, bye, bye. Taava. Siulersuisuni siulittaasuat kingumut Egede Motzfeldt. Taanna. Filasava. Hallo. Hallo. Kinaana? Egede. Aluu, Egede. Aluu. Kingumut tusaqqippugut taamatut oqalugiarta. Joo. Aperilaassavakka massakkut uppernarsarniarlugu. Joo. Ajunngila? Joo. Suna pillugu? Tusassimi. Aamma siulersuisuni siulertaasuuit. Joo. Soorunami. Ja, taava siullermik immaqa torersumik aallakaatitsinerup aammali isumalimmik apersuinissara aallartillugu oqaluttuarisaanik tikeqqaassavarput. Joo. Tassa nalunngilarput 1986-imi allatut ateqarsimasoq. Joo, tassa allakkereernikuugaluarpoq Post Racing, taamanikkut qallunaat pigigallaramikkit. Taava kalaallisugamikkit, kalaallit allakkereerviat taama ateqalerpoq. Ja, immikkoornikuupput. Isumaqarlunga massakkut Savalimmiormiit pigigaat. Usikiaq. Taanna ungattusarnikuunngilara. Kisianni misissilaarniaruk Savalimmiormiuseraakka. Taamaanngutsiarpoq. Ja. Faro, ja. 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 Tassa taanna imaattoq. Immikkoornikuupput. Ja. Telilu imaaterlu. Post Racing. Ja. Ja, kattukkami. Kisianni siullermik Tele. 1994-imi. Ja. Tele Greenlandinngorpoq. Tele Greenland. Taava kattukkami 97-imi. Taava Tele Postilu marluulerput. Joo. Kattullu ataasiinnanngorlutik. Kattusseqatigiillutik. Joo. Tassa taamaappoq. Taamaattumik sungaartinngeraluarput taamani. Ilimanarnaavoq. Kattusseqatigiit sungaartigimmata. Joo. Joo. Taava tassa Tele Post kattukkami, taava tassa Tele Greenlandinngorpoq. Tele Greenlandinngorpoq. Joo. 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 97-imi. Soormiuna Tele Greenlandi imaluunniit Tele Posti atia nuanniisartigisoq? Tusassinga kalaallisoorumanermik. Tassa ila atia naapallaarami. Tele. Pikkonaatinermik. Oqaannartaratta Tele. Taava ila takunerulaartinngortinniarlugu tusassinngortipparput. Taava bostad marluinnartoq tallillugu. Tassa, aatsaat tassa. Taava qassit millionit taanna tallimat akeqarpa? 2 millioner. Bogstav ataaseq 1 million. Aa. Pikkunaqaaq atorput. Ja. Tallinera. Ja, tusass. Ja. Okay. Ja. Nå, paaseqarpugut ajunngilaq. Ja. Tusassi neriuppunga attaveerikkaanni KNR-imi naammagittaalliit ingerlassanngitsut. Illit taanna tusartarpisi, KNR-imut sianertarput inuit? Sianertarsimapput. Ui, Telemiikkatta naluara. Okay. Ilissi tigusarsimassavarsi. Okay. Taava uagut procentimik pisariaqarput uagunngitsut KNR-ikkermiit, uagut radio Ivannaatsikkermiit aningaasaateqanngilagut, aningaasaqarnatik ingerlaarpugut. Aap. Ja. Immaqa bestyrelsesformandinngorama. Ja. Qaa, qinersissuugut. Ja. Ajunngilaq. Ja. Tusass. Aa, tusass. Aa, tusassat. Tusass. Tusass. Aap, bye. Ja. Tassalu ullumikkut Tusassimik eqqartuinerput Radio Ivannaatsuminngaanniit tamaanga killipparput. Ajunnginniarisi. Tassa takuarparput Radio Ivannaatsoq. Tassani apeqqutigisassarput isiginnaakkatsini piareersimagunarmat immaqa taanna takoriarutsigu. Kattusseqatigiit qanoq qalipaateqarpat? A, sungaartoq. B, kajortoq. C, aappalungusersoq. D, aappaluttoq. A, sungaartoq. Immaqami misilillugu isiginnaaqqilaartuugutsigu. Kattusseqatigiillutik. Joo. Taamaappoq. Taamaattumik sungaartinngeraluarput taamani. Ilimanarnaavoq. Kattusseqatigiit sungaartigimmata. Joo. Joo. Aap, tassalu massakkut pointisi imaalipput. Iligiit etsikkut arfinileraarlutik, Iligiit tookkut sisamaraartut. Aap, tassa massakkut tikipparput. Uani imaattoq. Eqquiniaatitsinitsinni aalajangiusulluinnartussanngortussaq tassalu nipilersuaq killormut. Uani eqqorigassasi nipilersuaq siulleq tusarnaassavarsi, tuluttooq. Tassani imaappoq, erinarsortup imaluunniit nipilersoqatigiit aqqat eqqorsinnaagussiuk, point ataaseq. Nipilersukkap aqqa, point ataaseq. Saqqummersitallu aqqa, point ataaseq. Taamaalillutik Apeqqutit marluummata, nipilersukkut marluummata immikkoortut eqqoriagassasi. Tassani imaassinnaavoq arfinilinnik pointinnassinnaasusi, periarfissaavoq. Aamma ilissi taamatut piumaarpatsigik. Ataguli nipilersuaq killormoortoq tuluttooq Iligiit etsikkut eqqorigassaat tusarnaartuugutsigu. Ilisarnarpa? Nej. Ilisarinngilluinnarpisiuk? Ja. Allamik. Arlaat eqqoriarsinnaavarsi. Imaattoq, Fall in Love, atunga taamatut ateqarnasoriarpara. Naamik. Qimmikkuunngillat. Tassa, atagu immaqa ajunngitsortaa tusarnaalaartuugutsigu. Tassa Chris Isaak, Wicked Game, taavalu saqqummersitaat Heart Shaped World. Ja. Taamaassinnaavoq aamma. Kisianni kalaallisut immaqa oqinnerulaartumik imaattorsinnaassuarsi. Taannalu tusarnaalaartuugutsigu. Ineerusuppunga. Bluetooth. Ilisarnarpa? Immaqa. Lima Inui. Ja. Ineerusuppunga. Ja. Bluetooth. Ja. Ei. Taamaappoq. Ajunngitsortaalu. Nalinaruttortoq eqqorpoq. 6 point. Taamaalluinnarpoq. Taavalu ilissinnut aamma apeqqutissarput. Nalorsiissutissarput imaattoq. Taanna tuluttuuvoq aamma. Taannalu tusarnaartigut nipilersuaq killormut. Ilisarnarpa? Kikka. Tassa nalinginnaasumik qoorkarussuartartuupput. Una qilimaarnerulaartumik nipilersorpaluttoq tusaasinnaavara. Eqqoriaannaqaligu Disturbed. Qanormaa Disturbed immaqa. Naamik. Tassa ukua Slipknot atugaallu. Snuff. Taavalu saqqummersitaq All Hope Is Gone. Nalunalaarpoq ila. Kikka. Taamaqarluinnarluni. Atagu immaqa tullia kalaallisuua, taanna immaqa oqinnerumaassaaq, taannalu nipilersuaq killormoortitaq tusarnaartuugutsigu. Hans Jukku. Kikkunngooq. Sumi? Upernaleqaaq. Ja. Tiimers. Sumut. Kiagunaq, marloraarpasi. Yes. Taava ajunngitsoq tusarnaalaartigu. Kiatileqaaq. Yes. Taamaalilluta pointisi imatut inissipput. Iligiit etsikkut qulingiluaartut. Iligiitsukkut ajoraluartumik arfinileraarlutik ajorsartut. Ajukuuli ilissi pisissutissasi. Yes. Marluullusi. Uanga. KNR-minngaanniit pissasi. Kisianni aperilaarusuppassi una 12 kroner SMS-iminngaanniit 2 kroner taava ajunngitsuliortunut arlaannut ingerlateqqissinnaavarsi kikkut tunerusuppassigit. Aalajangerparput Kræftens Bekæmpelsemut ingerlateqqissavarput. Ja. Neriuffik. Neriuffik. Suu. Qujaruppagut. Aammalu qujanarsuaq maani piffissaqarlusi isersimasinnaagassi. Tassalu Marki Jukku, kiisalu Niisi Aqqalulu. Qujanarsuaq maani peqatigisinnaagatsigut. Qujanarsuaq. Taamaalilluta unnuk manna Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 procent. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassimaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000 imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, tassa taamaalilluta unnuk manna aamma SMS-ertorpassuit akornanni telefonip normua makinneqarpoq. Tassalu SMS 2-miittoq Ikuma 2 ateqarporlu Anne Broberg Nuumminngaanniit. Taavalu aamma SMS 1-iminngaanniit, tassa Ikuma 1, Niels Kleist immaqa Sisimiuni naalaarpoq. Haluu Nielsi. Haluu. Ajunngilatit? Ilaana. Aali. Nielsi, ukua saannittut A/B, A/B. Sorleq ilinnut unnuk manna nilliava qineqqulluni? B. B. Taassumalu imarivaa kisitsit una. To. Tassa imaappoq tullissavit aalajangissavaa susaassanersutit imaluunniit avitseqatigissanerlusi. Aap, SMS 2-milu makitaasoq. Immaqa naalaarpoq, haluu. Hanne Broberg. Aap, Aani Broberg utoqqatserpunga. Aani, ajunngilatit? Aap. Nuup silaa qanoq ippa? Nuanneq. Taali. Ajunngilluinnarpoq. Taava illit Aani sorleq qinissaviuk unnuk manna? B. Una. B. Taassumalu B. Imarivaa. To. Taamaalilluni isumaqarpoq tamassi 15.000 kroner. Pilluaritsi eqquinissinni. Nuannaarpugut assut aamma sinnerlusi. Horaartulaarusukkusi aamma angulit imaluunniit nuann, nuann, nuann. Ajunngilaq, taamaalilluta unnuk manna aamma Ikuma tamaanga killinnialerparput, tullianik takkuteqqikkumaarpugut, suli eqqugassat taakkuujumaarput, SMS-erusukkusi taamaarujussuaq aamma tullianik neriuppunga peqataalluarumaartusi. Pulaartutsinnut qujaqqippunga, nipilersortuullu piareersimammata, appiseriartigit, nipima takanna.